Sentence su Tir. Gemeit, nâfs di Tarsis, parcè che il vuestri ripâr al è stât fiscât, cence lassâus une cjase. Cuant che a tornavin de tiere dai Chitim, ur àn contade la gnove. Taseit, int de cueste, marcjadants di Sidon. I tiei mês a levin sul mâr des aghis cence font. Il forment di Sicor, il racont dal Nîl, a jerin la sô ricjece, e al jere deventât il marcjât dai popui. Vergogniti, Sidon, parcè che il mâr al dîs: No ai vudis lis dois, no ai parturît gran, no ai tirât sù zovins, ni nudridis fantatis. Cuant che la gnove e rivarà, vint jù pal Egjit, si sgrisularan pe gnove di Tir. Traviersait il mâr fin ta Tarsis, gemeit, int de cueste. Ese cheste la vuestre citât che gjolt, che la sô antichitât si piert tai timponons? I siei pîts le puartavin lontan par cjatâ une sistemazion. Cui aial distinât chest cuintri di Tir la incoronade, che i siei marcjadants a jerin princips e i siei buteghîrs i plui grancj de tiere? Il Signôr des schiriis lu à decidût, par sbassâ la supierbie di dut il so sflandôr, par sbassâ ducj i grancj de tiere. Lavore il to teren, fie di Tarsis, il puest a nol esist plui. Tu âs slungjade la tô man cuintri dal mâr, par fâ trimâ i reams. Il Signôr al à ordenât sul cont di Canaan di sdrumâ lis fuartecis, e al à dite: No tu seguitarâs plui a fâ la grande, fantate ruvinade, fie di Sidon. Jeve sù, va cui Chitim, nancje li no tu cjatarâs padin. Ve la tiere dai Caldeos, chist popul a nol esisteve. Assur ur al à lassât a lis bestiis salvadiis. Lôr e àn tiradis sù lis lôr toressis, e àn sdrumâts i siei fuartins, le àn ridusude une maserie. Berlait, nâfs di Tarsis, parcè che il vuestri ripâr lu àn fiscât. In chê dì Tir e sarà dismenteade par 70 agns, che a son i agns di un re. Passâts i 70 agns al sucedarà par Tir come tal cjant de Pelande. Cjape sù la citare, va ator pe citât, Pelande dismenteade. Sune cun mistîr, moltipliche i tiei cjants par podê jessi ricuardade. E al sucedarà che dopo 70 agns il Signôr al visitarà Tir, che tornarà al so vuadancj. Si lassarà doprâ di ducj i reams dal mont su la face de tiere. Il so salari e la sô pae a saran consacrâts al Signôr. Il so salari nol sarà ni ingrumât ni metût in bande tal tesaur, parcè che al sarà distinât par chei che a vivin presince dal Signôr, par che a mangjin fin passûts e che a puedin vistîsi come che o va. Ve, il Signôr al spache la tiere, le fische, al savolte la sô muse, al dispiert la sô int. I sucedarà compancj al popul come al predi, al sotan come al paron, a la sierve come a la parone, a di chel che al compre come a di chel che al vent, a di chel che al impreste come a di chel che al va ad imprest, a di chel che al dà in usure come a di chel che al cjol in usure. La tiere e sarà spacade dal dut, e sarà rafade di fonde fûr, parcè che il Signôr al à dite cheste peraule. E fâs corot, e je inflapide la tiere. Al va denant daûr e si inflapìs il mont intîr. A van denant daûr cîl e tiere. La tiere e je stade profanade sot i pîts de sô int, parcè che a son lâts cuintri des leçs e a àn disubidît al precet e a àn rot il pat eterno. Par chest la maludizion e glot la tiere, e la sô int e sta paiant la conseguence. Par chest la int de tiere e je consumade e a restaran nome pôcs oms.